Kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğal antibiyotik tarifim var. Öksürüğü geçiren, balgamı söktüren, kendi evinizde hazırlayabileceğiniz bir şurup yapalım. 2 yaşının üzerindeki çocuklarınız için ve kendiniz için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu şurubu hazırlamak için zencefil, bir parça zencefile ihtiyacım var. 1 tane soğan, 2 yemek kaşığı kadar da bal. Doğal bir bal olması önemlidir. Organik bir bal kullanalım mümkünse. Eğer bunlardan herhangi birine karşı alerjiniz varsa denemeyin. Yoksa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten hepsi doğaldır. Soğanı bu şekilde keselim. Diğer tarafından da kesiyorum. Bir kaşık yardımıyla içini oyuyorum. Tamamen değil ama bir kısım, hani çok ince olmayacak şekilde içini oyalım. Gördüğünüz gibi ben içerisini temizledim, oydum yani. Bir bardağın üzerine koyuyorum. Bu şekilde olması gerekiyor. Küçük bir parça zencefil, şu kadar ve küçük olan kısım benim için yeterlidir. Kabuğunu soyuyorum. Eğer geçmeyen bir öksürüğünüz varsa, kuru öksürüğünüz varsa veya balgam sökemiyorsanız bu tarifi deneyin. Gerçekten çok faydasını göreceksinizdir eminim. Ben de denedim. Faydasını da gördüm açıkçası. Çocuklarınıza da tüketebilirsiniz. Kendiniz de tüketebilirsiniz. Sabah akşam olmak üzere birer tatlı kaşığı çocuklar için, büyükler için de birer yemek kaşığı olacak şekilde tüketirseniz o boğazınızdaki balgamı, enfeksiyonu eminim yok edecektir. Rendenin ince tarafında rendeliyorum. Soğanın alta kalacak kısımları, yani bardağın içine girecek kısmına kürdan yardımıyla delikler açıyorum. Gördüğünüz gibi deliklerimiz oluştu. İçerisine rendelemiş olduğum zencefilleri, taze zencefilleri dolduruyorum. Üzerine bal ekliyorum. Yani yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar bal oluyor. Eklememiz gerekiyor. Kullandığımız bal doğal bir bal olursa daha güzel olacak. Daha kaliteli bir şurup olur. Ona dikkat edelim. Bu şekilde birkaç saat bekletiyoruz. Soğanın suyu zaten damlamaya başladı. Gördüğünüz gibi suları damlıyor. Bu şekilde damlaya damlaya bitene kadar, içindeki bal bitene kadar bekletiyoruz. Üç saatin sonunda hala damlıyor aslında ama içerisindekiler bitti, bal kalmadı, sadece tortusu kaldı. Onu da hani kaynatıp, ballı ve zencefilli olduğu için kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Bu şekilde şifa niyetine kullanabilirsiniz. Geçmeyen öksürüğünüzde balgam söktürücü olarak çok güzel oluyor gerçekten. Ben 1 ay öksürük çektim. Bunu kullandıktan sonra inanın öksürüğüm geçti, yani kesildi. Deneyecek olanlara şifa olsun. Eğer kanalıma hala abone değilseniz sizleri de beklerim.